Club Junta, building better Africa. Kwazi zanga amene ali ma candidate amene tupikisana pampando wa MP muno msanjelalani. Ground iyi ndiyo mwetsekulidwayi. Tiyeni tikumane pa ground. Ndale zonyozana ena msibali yakira. Koma chomwe ndinganene kunena kuti lolano anthu amusanjelalanje asankhe amene iwowo akungufuna. Ground ya Masuga aliyense ndiye livine amve kudoba akhala pansi alimve apitirize kufikira pa 16 September pamene anthu amusanjelalanje azapange chiganizo chawo. Kwa onse amene tikupikisana pano mawu anga omaliza ndonena kuti ndikufunirani mafuno abwino. Tiyeni tiphire ntchito limodzi anthu amsanje munomo asankhe okha. Amedi mankonda Professor Arthur Peter Mtaliga nditanguona kwashala pa 16 September tibanga zabidedi tubanga zabidedi mbafana domanazo dai pagera mafala kufika kizimizeni akulumwe ndilongembo bankidi ndakomera kuti kuno mwanditambira ngama mtima wanga munoti chi ndikumva kukabira maningi kwanga lero ndikupempha kuti akulumwe ndibidi unabwera wanyanduka udzomayi inepo ndikufina nawo ingakwana tsikulo mbalanu mundionepo kuti nthemba athu itisasanye paboji sinepo dai ifepo aphale kuno alembiwembo ntchito sinepo dai asimaya baswembo ma business sinepo dai takulumunda dalira nayo njala nyika raja tamaliza yakwanepo nthati ife manadikiro ndilani tisasanye tilibiwe ishi mbali mthemba imai na moto manini ina lero bano ambiri muli bano nda ajinyamana nsanga ndukukuonani mbalanu inembo bulunga ngalwa inembo nakuona nipo dai ifembo nonembo pala kukambo vya polisi akulembiwa anta kupunjira dai muno zima ilaila mkunda lele mwadani ma business akufamba ife muno funa nijuse ma business arani alamuge tadoma mimalilambo amuna tufuna kazi mbodime muno mafumu anga ndakuonani kwego ndakomea maningi mwananu mwandilemekeza lero pano inembe bani mafumu aziladira
bane byanida pesa nanga tumbe kukwana tufuna mboni mfumu azilandirapo fifike iye bwanana tonjenene kulo timbanga nambani ndiye tose ndikudziwa parliament yatsekera ndinene momveka bwino pano aliyense anabwerayo mtambireni koma voteni ni mupi Joma TV aliyense apfine dzwabayo yena munafuna imwe munavomera uti zikomo zikomo kwambiri ndiye tisanabwerere ku final kuja mwina 1 minute kwa anthu amene sikungumudziwa Nthanda. Nthanda ndiye khayo mwana wolimba mtima wakuwachire amene analimbana ndi boma kuti ino aboma uku kwathu pangapo bridge palibe ndi amene analimbana nawo mpaka anakamanga bridge amatabwaja. Nthanda yekha anakapanga mademo komanso msewu waku Fatima anakalimana ndi boma yekha mademo munaona hata msimu afuze anali kumene kuja azodiaki anali kumene kuja wose anapanga mademo yekha mwana olimba mtima kuno kulowa shire kuno kuti anthu adziwe kuti tikudya nyika anakaulula ndi amene kuti mukudziwa kuti kuno anthu akudya nyika ndiye inu amene muli pa TikTok amati TikTok kaya mumuona munthu aje ndi amene ndikafika pamenepa Nthanda tikufunira zabwino zonse ine ndi anzanga onse achinyamata amene timapanga mipira tonse tagwirizana ife sitikuyenda so ndi munthu wina koma ndani kodi tikuyenda ndi ndani anyamata ndikunena ndine anyamata tonse tikuyenda ndi ndani Nthanda achinyamata tagwirizana tikuyenda ndiwe sitikusiyana yayi tifuna tikupase so 5 years zikakukanika toka umene tikudziwira iwe 5 years ukakapita ukakhala wamuyaya ziko kwambiri. Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.